chucha. ¡Mueve el culo! ¡Aguanta, ya vuelo! ¡Ya estoy encima, capo, verga! ¡Sal de ahí, hijo de tu madre! ¡Ey, ábreme! ¡Ábreme la fucking puerta! ¡Ey! ¡Ey! ¡Ya cuál es tu apuro! Ay. ¡Nunca baja la fucking cadena! ¡Ey! La vaina está dura para los paros también. Las ratas no son las únicas. ¿Estás hablando, pa? A ustedes le dan pan y a nosotros veneno. ¡Cabre esa vaina! ¿Todavía están aquí? Verga. ¿De qué te estás quejando ahora? Este man está todo ñañeco. Dije que las ratas la pasan mal, que las ratas le dan veneno y que le ponen trampas y que rata, rata, rata. Ah, tú te estás burlando. Dilo no, pa, ¿eh? Ratita, rata, rata. Tú sí vales verga. ¡Tú lo respetas! Ella, cállense, pues. Yo sé que los dos son medio mongolitos y vaina, pero ¿será que se puede saber? ¿A dónde está el guaro? ¡Ay, papá! Se formó. Yo conozco un lugar donde hay guaro en... ¿Cómo se llama? ¿Cómo es que se llama? ¿Cómo tú no te vas a acordar? ¿Tú estás quemado o qué? Ah, no, claro que no, Yo sí me acuerdo del lugar ese. Vamos a llegar al lugar ese, yo me acuerdo. ¿Vamos o qué? Esto es lo que vamos a hacer. Yo busco la comida y ustedes buscan el guaro. Chucha, se la pasan todo el fucking día hablando pendeja. Cabrean, no sirven para nada. Cha, compa, no te pongas así. Y tú sabes que va a ser difícil conseguir guaro sin plata. ¿Estás buscando que te meta un cafá? ¿Qué plata de qué? ¿Tú no eres ladrón, pues? Ve y robate un poco de guaro, Fre. Yo creo que mejor vamos a salir de uno. Ey, dale, quedamos así, pues. Hey, vamos que ese guaro, Ricky. Chuche su madre este. Ey, yo soy el gato. Soy un gato diferente. El gato más malo del yo barrio. Soy un gato diferente. Rastaloy. Yo soy un gato. Rulea. Ey, y corre. Leche de la ñinga. A mí dame guaro. Preño de una la gata que yo agarro. No me gusta que me joda mientras como mi pecado. Por eso que ellos dicen que soy un gato malvado. Dicen que soy malo. Eso a mí no me importa. No te quiero a mi lado. No me soporta. Dice que soy malo. Eso a mí no me importa. No te quiero a mi lado. Si tú no me soportas. Soy un gato malísimo y te pego durísimo. Y a la gatita yo se lo hago riquísimo. Yo como muchísimo, un peco buenísimo. No me gusta el agua porque yo no soy marítimo. A la gata más buena yo le camino nítido. Yo le voy pa' encima porque yo no soy tímido. Siempre agresivo, nunca negativo. Ella me busca como si yo fuera un fugitivo. Sordo Salomano, ¿por qué no te metes ese fucking chelo por el culo? ¡Cállate, gato de verga! Oh. ¡Ey, Pedro, tengo algo para ti! ¿Mm? ¿Quién está ahí? ¡Vos! ¡Vos! ¡Tienes que ver esta vaina! ¡Te encontré un paisito! ¡Es la cosa más linda que he visto en toda mi vida! ¡Un bizcochito, vos! ¡Está bien rica, bien apretadita! Y como me dijiste que estabas buscando algo así, bueno, te la encontré, pues. ¡Pretty!
¿Qué raza es? ¿Qué raza? Esa mesa. Fina, suavecita, limpia, firme. ¿Vamos para el cuero? Bueno, algo de tiempo tengo. Estos abuelos fueron a buscar guaro, pero tú sabes que yo soy medio lento. Siamesa. Esas son como las que parquean por el basurero de Le Palaz. No, vos no. Ella es yeyecita. Tiempo de aire acondicionado. Come salmón. Oh, ¿y la manta ha explotado o qué? Habla, vamos para allá. Vos, te estoy diciendo. Esta ya le está riquísimísima. Pero tenemos que ir ya porque si no se la lleva a otro. Ay, papá. Gato malcriado, tú no respetas. Tú ya no me quieres fiar nada y quieres que te respete, viejo de verga. ¡Coe, eh! ¡Coño! Después no vengas a pedirme favores. ¿Qué pasa a mí? Un día de esto, la vida le va a pasar la factura. Disculpe, señor. Estoy buscando a alguien. ¿No estás viendo que estoy ocupado? ¿Por qué no lo buscas en tu celular como los demás peladitos, ah? Esto es lo que vamos a hacer. Vamos a llegar ya y tú te vas a quedar callado. Yo soy el que va a hablar. No quiero que me estés salando la vaina como la vez pasada. ¿Y no te fue bien la vez pasada, vos? A mí siempre me va bien. Sí, pero esta vez te va a ir mejor. Esta man tiene curvas como campana. Pelaje suave. Y es joven, bien jovencita. Está bien buena, pienso en ella. Y me toco yo mismo y ¡bla! Y esa yeyecita se pone loquita. Esa ya te va a agarrar, te va a voltear y te va a dar ¡pau, pau, pau! Bueno, por suerte a mí me gusta que me den pau, pau. Ey, mira, yo estaba pensando. Como te estoy ayudando, de repente me puedes ayudar con alguito para la soda. Negro, todo el mundo sabe que tú no tomas soda. No, man, algo tú sabes. ¡Un resuelve! Cualquier ayudita, un tecillito que tengas ahí, lo que te salga del alma, una limonita, una bendición, un cariñito para tu pasiero negro. Cállate y enséñame dónde vive la man, hombre. Oh, pilla de zaina, manso botellón. Hey. No, huevadito. ¡Cierra ese pico! Ey, man, ¿en serio? ¡Acéptalo! ¿Te cagaste o qué? ¡Cállate, abuela, gaviota de verga! Ey, pero en serio, nunca te había visto así aculillado. Me acordaste al ruso ese de Die Hard de la primera cuando se cae el edificio. ¡Igualito, man! ¡Oh, mira esa vaina! ¿Viste lo que te estaba diciendo? No es el espectáculo más grande que has visto en tu vida. Eso es algo fuera de serie. Así que yo me puse a pensar, ¿quién será el man apropiado para levantarse esta princesita? Pelao Pedro. No lo dudes. Ay, buenos días, princesita. Mi princesita linda, qué bella. Quiero sobarte y darte besito. Mira lo que hiciste, lo firmaste. Chuzo, voy tarde para el trabajo. Espérate, princesita. Hoy en la mañana de tu morning show, el pollo, ya párate para más. Me tengo que ir. Tranquila, oye, ya regreso, princesita. No te preocupes, pórtate bien, ¿ok? ¡Muere!
Hey, mami, me llamo Pedro. Vamos para el cuero. Y no olvides al negro. ¡Verga! ¿Qué chucha está pasando aquí? Se tostó. ¡Verga! ¡Ay, a la verga! ¡Ay, a la verga! ¡Ey, vos! ¡Esta ya está muerta, Frank! ¡Vos! ¡La matamos! ¡Ey, vos! ¡Tenemos que ir para adelante de una vez! Si esto ni es culpa nuestra, la man obviamente sufría los nervios. ¡Ah! ¡Ese es él! ¡Está regresando! Ya voy. Ay. Princesa. ¿Ah? Ah, ¿qué está pasando? ¿Qué? No. Princesa, no. Por favor. Este man. Ey, capaz que este man ni se da cuenta que no conseguimos nada. ¿Qué tú estás hablando? Obvio que el man va a saber. Tuve una botella aquí. Ah. verdad. ¡Ey, Pedro! Te tengo una sorpresa. Dale aquí, Sammy. Tú bien sabes que a mí no me gustan las sorpresas. Pero, Pedro, escúchame. Esto te va a poner muy feliz. Ah, me va a volver a abrir mi crédito. ¿Va a agarrar una pinta, pues? ¿Ah? ¡No! ¿Ah? Mira, voltéate. ¿Qué es eso? Hola, me llamo Paco. ¿Papá? ¿Este man está hablando conmigo? No te hagas el loco, Pedro. Pero si es igualito a ti, oye, ¿no estás viendo? Los gatos no son papá. Tranquilo, pelado. Capaz que te va mejor sin él. Ese gato es caso perdido. Ajá. Ahí está, velo, ¿eh?
y tampoco trae ni verga. ¿Por qué te estás riendo? Eso significa que no hay ni guaro ni comida. Y tú dices que yo estoy quemado. Por amor a Dios, no me puedes cancelar al último minuto. Es solo una vez al año. Ya la comida está lista. No me hagas eso. Conseguí unos filetitos de corvina. Los tengo metidos en la refri. Hace tanto tiempo que no te veo. Me tienes abandonada. ¡Ah! ¡Ah! ¿Quién está ahí? Hay que comer, ¿no? ¿A dónde está el guaro? Necesito un fucking trago. ¡Ey, todo cool, Pedro! Mataron a Negro. ¿Cuál Negro? Negro, mi pasero Negro. Lo filetearon con una tijera. Chamala, mira. Vamos a meter un chacito por mi pasero. ¿Ah? ¿A dónde está el guaro? Man, buscamos por todos lados, man. Te lo juro, por todos lados. Fuimos a Tacotel este, man. No encontramos nada. Nada. Tú sabes. Tú eres un idiotón. ¿Y tú? Habla, pa, ¿eh? ¿Cómo, cómo, cómo? ¿Acaso tú nos pagas? No se supone que nosotros somos dique pane y vaina. Pero a ti te vale verga lo que nos pasa a nosotros. ¿Cómo así? Está clarito, me valen verga ustedes, me vale verga todo, voy para adelante. Tú tienes que ser el gasto más fucking malagradecido que conocí en toda mi fucking vida. ¿Qué chucha te pasa? ¿Para dónde vas? Ahora va y para adelante, ¿ah? Dale para adelante, pues. Disculpen. ¿Y tú quién eres, pelado? ¿Ah? ¡Ey, parece como un mini Pedro! Chucha, sí, ¿ah? Fucking agua. ¿A ti qué chucha te pasa? ¿Te tomaste todo el guaro? Tú no eres el único que vive aquí, ¿oíste? Tacaño de la verga. Te estás pasando. Ey, man, lo único que yo te pido a ti siempre es un poquito de silencio, tranquilidad, para poder practicar mi música. Y tú siempre tienes que venir a matarme el trip. Ah, es que tú le dices música, esa fucking porquería. Pedro, tú vuelves a hablar mal de mi música y te lo juro que te parto en dos. ¡Mámame huevo! ¿Qué qué? Estoy bien cabreado. Nunca me das nada rico de comer. Te chupas todo el fucking guaro. Te la tiras y que es músico y vaina. Pero cuando suenas esa vaina me quiero meter un tiro. ¿Qué vas a ver de músico un ahuevote como tú? Es más, dale de aquí, imbécil. ¿Imbécil yo? ¿Cuándo fue la última vez que culiaste? Te la pasas todo el día manoseando tu instrumento. ¿Qué? Lo único que te importa es esa vaina. Estás como obsesionado con mi instrumento, ¿ah? ¡Cuechón! ¡Tu madre! Cara de verga. ¡Pero! ¡Me la vas a fucking pagar! ¿Tú tienes idea cuánto cuesta esta vaina, ah? ¿Y ahora quién verga está ahí? Ese gato tuyo, te juro que quiero matarlo, envenenarlo, tirarlo por el balcón y que lo parta un rayo. ¡Ay! ¡Ay, tía, tía! ¡Tranquila! ¡Ay, no! ¡No te agites, cuéntame! ¡Ya basta! Y no me estés llamando tía, ¿oíste? Tú bien sabes que estás tarde con la renta y no te hagas el pendejo. ¿En serio? ¿Estás seguro? Llevo años, date chance, se acabó. ¡Te quiero fuera ya mismo! Pero... ¡Se me van los dos! ¿Oíste? ¡Ojalá se atragante con mi pescado y se muera! ¡Lo odio! ¿Con que el condenado te volvió a robar pescado? ¿Y qué tal si lo abro, le arranco las tripas, lo relleno de algodón y te lo doy para que se lo regales a tu nieto? ¡Va! ¡Ya me tiene nata! Yeah. ¡Escúchame! No puedo creer que voy a decir esto, pero... mira, te voy a dar un día. Uno nada más, ¿lo viste? Pero nada, Robby. Vayan empacando. Porque si mañana no entregas esa plata, se me van los dos de patillas para la calle. ¿Pero en serio, tía? ¿Un día? Un día. Y ni uno más. Pero tía, oye, no
te pongas así, espérate. Hala esa. ¿Qué está pasando aquí? Ey, este pelado es un cague de risa, man. ¿Dónde lo tenías escondido? Y el pelado inteligente, seguro lo sacó de su mamá. Mira, yo no sé quién verga tú crees que tú eres, pero dale aquí. Ah, pero si yo soy tu hijo, papá. ¿Tú sabes con cuántas gatas yo me he acostado en mi vida, pelado? Tú eres otro bastardo más. Piérdete. Ey, Pedro, relájate, brother. Tú cállate la boca. Pero, papá. Lárgate, qué bata. Pero, ¡muévete! Tú sabes lo difícil que fue para mí poder encontrarte. Bien, pues. Compa, yo creo que te pasaste un poquito. ¿Y ahora tú qué quieres? Te llegó la hora, desgraciado. ¿Oíste? Se acabó. Aquí llegamos. ¿Estás oyendo? Ey, Robby, ¿tú no crees que estás exagerando un poco? Ey, Ricky, yo creo que mejor vamos para adelante, mira. Sí, mejor, dale, dale. ¡Fuera! ¡Ya! ¡Tú no vives aquí! De ahora en adelante, esta es mi casa. Me cabrié, no te quiero ver más. ¿Por qué tú me estás hablando a mí como si fuera culpa mía que no has pagado tu renta, ¿eh? Oye bien, ahora tú eres un huérfano, callejero, tinaquero, bastardo. ¿Oíste? Ya, olvídate de él. ¿Qué clase de cobarde abandona un pelado tan chévere como tú? Si quieres, puedes mudarte para acá. Yo siempre he querido tener un gatito como tú. ¿Qué piensas? ¿Te doy leche, comida, ah? Gracias a mí, pero mejor me voy. Yo sé muy bien cuando no me quieren en un lugar. Ya estoy acostumbrado. Por ahí nos vemos. Espérate, espérate. Por lo menos déjame darte algo de comer. Ya se me fue el apetito. Voy para adelante. Dale, pues. Pero ten cuidado en esa calle, ¿oíste? Y yo que pensaba que tú eras mi pana. Ya, ¿cómo pude comerme ese cuento? Me agarraron de ahuevao. Dije callejero. Dije bastardo. Ya, lo que yo necesito es conseguirme una yal. Pero y que ya. Blancanieves. Mira, podemos hacer esto de dos maneras. Tú te quedas ahí tranquilita como una buena gatita y hacemos esto por las buenas. O podemos hacerlo por las malas. ¿Tú estás escuchando, Blancanieves? Sopa, mami. ¿Tú has jugado un tato? Es como teto, pero con un gato. ¿Tú cómo te llamas? Mi nombre. Mishka. Mishka. Qué nombre más bonito. ¿Eh? Hey, ven acá. Tú estás buscando que yo te meta. Disculpa. ¿De qué estábamos hablando? Ah, estaba pensando qué tal si tú y yo nos vamos como para el cobo, y tú sabes, ¿no? Y nos tomamos una cervecita. A menos que quieras quedarte aquí con estos ahuevados. ¡Ey! ¡Ey! ¿Cuál es tu problema? ¡Tú eres mi problema, bastardo! ¿Bastardo? ¡Tú mismo! Dilo de nuevo. ¡Bastardo! ¿Estás llamando al diablo? ¡Ey, es relajo! ¡No le hagas caso! ¡Yo estoy hablando en serio! Sí, en serio, pero de relajo. ¡Bastardo! ¡Ah, yo soy un bastardo! ¡No me estás escuchando! ¡Dilo de nuevo! ¡Una vez más, chuche tu madre! ¡Eres un bastardo! ¡Bastardo eres! ¡Bastardo!
¡Ey, se movió! ¿Estás loco? Tú lo que tienes es sueño. Pero mira, tiene pulso. No puede ser. Su cerebro está en un frasco. ¿Princesa? Me salvaste la vida. Este no es el mejor barrio para una gatita fina como tú. Ay, ya estoy viendo. Nos acabamos de mudar para acá y quise salir a conocer un poquito. De la nada salieron esos dos perros y si no hubieras llegado tú. Tranquila, mami, con gusto. Ay, eres un amor. Tú ni sabes. Vamos para el cuero, pues. Tú no pierdes el tiempo, ¿eh? Jamás. Pero nosotros ni nos conocemos. Eso se arregla. Mishka, Pedro, Pedro, Mishka. Ay, pero qué romántico tú, ¿no? ¿Y qué tal si me invitas a salir primero? ¿Estás hablando en serio? ¿Cómo así? Si nosotros somos gatos, nos conocemos y cogemos. Estás así. ¿Ah? Chao, Pedro. Pero espérate, aguanta. Vuelo suave. Sorry, me están llamando. Mi comida está servida. Espera, yo te consigo algo más rico, mi amor. ¿Tú crees que una gata fina como yo puede comer comida callejera? Ah, tú eres de raza fina, de verdad. Sí, claro, ¿tú no? Sí, hombre, yo soy medio atigrado, tú sabes. Atigrado. Esa raza no la conocía, mira. Es una raza bien yeya. Bueno, tal vez nos podemos ver más tarde. Si quieres. Quiero. Así no vamos a llegar a ningún lado. Mami, yo no estoy para estar perdiendo tiempo. Vente para acá. Ay, qué rico, mami. Me encanta. Cuando la luna esté llena, ahí estaré. Ah. Oh. Oh. Verga. ¿Será que estoy enamorado? ¡Dale aquí! No puedo creerlo. ¿Me besó? Estoy enamorado. Estoy enamorado. Verga, me enamoré. ¿Están escuchando? ¿Están oyendo? ¡Chucha su madre! ¡Por fin, chucha madre! Estoy enamorado. ¡Pedro! ¡Venganza! ¡Princesa! ¡Puerta! ¡Mi hermanazo, Sammy! ¡Qué bueno verte, oye! No me vengas con eso. Te dije que aquí ya no tienes crédito. Ey, ¿te puedo hacer una pregunta? Nada de guaro, Pedro. Solo quiero un consejo. Aconséjame, Sammy. Tú lo que quieres es joder. Conocí una yal, Sammy.
estoy enamorado. ¿Tú vas a venir aquí a pedirme a mí consejo romántico? Más duro. Ya, ¿cómo tú me vas a tratar así, Sammy? Yo nada más quiero regalarle algo bonito, tú sabes. Y pensé que tú me podías hacer la segunda. Ajá. ¿Una botella de ron es buen regalo? ¿Y cómo se supone que vas a pagar por esa botella? Ey, no te pongas así, man. ¡Chucha! Una pinta, aunque sea. ¿Una pinta? ¿A ti qué te pasa? ¡Estás ahuevado! ¿Tú de verdad piensas que vas a enamorar a una mujer con cerveza? ¿Ah? Hay que darles flores. ¡Manda las flores, pues! Mira, esto aquí es un negocio. Si tú quieres algo, tú tienes que pagar como todos los demás. ¡Vete para la pinga! ¡Dale, dale, vete! Gato pendejo. ¡Ey! ¡Pero mira qué belleza! ¡Pero qué lindo, gatito! ¿Quieres un pedacito? ¡Mishu! ¡Gatito, hello! ¡Todo lo demás! ¡Y vamos a sacarle la chucha! ¡Este es nuestro, fucking gatito, barrio! ¡Gatito, hello! Coño, yo he recibido mi buen par de palizas, pero nunca nada como esto, mira. ¡Esto no se va a quedar así! ¿Estás hablando de Pedro? ¿Quién manda aquí? Man, hasta las pestañas me duelen. ¿Un fucking gato? No lo puedo creer. Nosotros no somos perros, pues. Y viste el cabezón que tenía. ¿Qué le darán de comer, oye? Puede ser como arroz con pollo y poroto y tajada. ¡Vamos a darle piso! ¡Pedro! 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 ¡Ey, ese boy también lo está buscando! ¡Pedro! ¡Pedro! ¿Dónde? ¡Ey, suave! Yo te digo, tranquilo. ¿Qué está pasando aquí? Y mira lo que te traje. Flores. Manza flores, ¿ah? ¿Eh? ¡Flores! ¡Flores, chucha! ¿Para ti? ¿Para ti? ¡Para ti! ¡Flores para ti! Suena como un idiotón. Concéntrate, vaya la verga. Humildemente, de mi parte, cha, yo no sirvo para esta vaina. Toma mis flores. ¡O te saco la chucha! Hola, guapo. ¿Cómo estás? ¿Cuánto tiempo llevas tú ahí sentada? ¡Uy, huele la mierda, Pedro! Eso es lo que pasa cuando te las encuentras metidas dentro del culo de un puerco. Ay, me encanta cuando hablas sucio. Vamos pa'l cuero, pues. ¡Despiértate! ¡Supa! ¡Pitch! ¡Ey! ¡Paz! ¡Tardo! ¡Qué chucha sea aquí! ¡Cállate, perrón! ¡Suéltala! ¡Te voy a matar! ¡Es mío! ¡Es mío!
¡Es mío! ¡Mío! ¡Mío! ¡Está muerto, pues! ¡Princesa! ¡Muerta! ¡Gata! ¡Muere! ¡Suéltala! ¡Ella no tiene nada que ver con esto! ¡Esto entre tú y yo! ¡Suéltala, esa madre! ¡Venganza! ¡Cógelo! ¡Mátalo! ¡No! ¡Mi perro! Pedro, ¿y este gatito tan lindo quién es? ¿Es hijo tuyo? Quisiera él ser hijo mío. Sí, soy su hijo. Mi mamá se llama Mimosa. ¿Ah? ¿Mimosa? ¿La del mercado del marisco? Sí. ¿La negra Mimosa? ¡Sí, ella! No la conozco. Lárgate de aquí. Oye, espérate un segundo. ¿Ustedes se acaban de conocer? Van dos veces, pero siempre me quiere estar chifiando. Yo me voy, pero me parece que ustedes dos tienen mucho de qué hablar. No, tú te quedas, él se va. Mira, pelado, fue un gusto conocerte y todo, pero mejor que te vayas regresando allá donde tu mamá, ¿oíste? Le dice que dice Pedro que gracias por los polvos. Entonces, ¿vamos para adelante o qué? Mi mamá murió. ¿Qué? ¿Que Mimi murió? ¿Cómo? ¿A ti qué te importa? Espera. Chucha, te enverga eso. ¿Vas a dejar que se vaya así solito? Él va a estar bien, ya tú lo viste. Él se puede cuidar él mismo. Estúpido. Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos. ¡Pásate una pachita, por lo menos! ¡Robby! ¡Fucking tacaño de mierda! Vino a buscar a su papá. ¿Su papá? Los gatos no tienen papá. ¿Acaso somos humanos? ¡Te odio! ¿Eh? ¡Ah! ¡Ahora sí! Eso no está nada mal, pero vivo. Está aflojando mucho la muñeca, ¿sabes?
tiene que meterle más hombro al asunto. ¿Me explico? ¡Extiende y suelta! Dale, está bien. Ya sé para la próxima. Bueno, pues. Busquemos algo de comer. ¡Ofi, perfecto! Porque me estoy muriendo de hambre. No he comido como en 3 semanas. Ey, pelado, ¿tú te acuerdas de Sammy, el de la tienda? Sí. Tengo mansa idea. Psst. Sammy, ¿ah? ¿Tiene un par de cajas vacías ahí? No estoy seguro. Tendría que revisar. ¿Y la plata que me debes, crees que me la puedes pagar? Claro que te la voy a pagar. Dame chance nada más. Condenado. ¡Sammy! ¿Ah? ¡Sammy! Ese gato. ¡Ey! ¿Cómo te va, compa? Bien, mi papá dice que si le das guaro, me puedo quedar con él. ¿Ah? ¿Te doy guaro? ¿Y puedes quedarte con él? Sí, dice que le mandé 2 botellas de ron y 1 de seco. Así es la cosa. Dile a tu papá que no le voy a mandar ni verga. Pero si no me las das, me voy a quedar huérfano en la calle. No me esperaba esto de ti. He sido bueno contigo. Yo sé, Sammy. Pero tú no sabes lo que es estar solito en la calle. Un gatito, indefenso. Aguanta. Párala ahí. Yo sé lo que tú estás haciendo. Y no voy a caer. Lo siento, pero no. No me mires con esos ojitos. ¡No! Está bien. Entiendo. Quiero que sepas que tú eras mi última esperanza. ¡Adiós, papá! Está bien, pues. Caí. ¿Qué más quieres? Aprovecha que esto no vuelva a suceder. 4 pollos fritos y 1 soda roja. Mini Pedro. ¡Zombie verga! Thank you.
Ahora sí que me merezco un trago. Papá, pensé que te habías muerto. ¿Papá? Gracias por el bote, viejo. Nosotros nos quedamos por aquí mismito. ¡Ya se fue tu noviecita, oíste! ¡Y que ni se te ocurra entrar! ¡Que está todo trancado! ¿Eh? ¡Mishka! Paquito, los botaron de la casa. ¡Mishka! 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 ¿Dónde chucha estás? ¿Eh? ¡Mishka! ¡Pinga! Ahora nunca voy a culiar. Permiso, ciudadano, estamos trabajando aquí. Me van despejando el área, por favor. Por favor, todo para atrás. ¡Vamos! ¡Todo para atrás! ¡Ahora sí! ¡Dale! ¡Que por fin! ¡Ey! ¡Ricky! ¡Yo no soy Ricky! ¡Deja la piedra! ¡Piedra! ¡Piedra lo que te voy a tirar! ¡Mal parido! ¡Sue! ¡Sue! ¡Si sigo se me van a caer las alas, man! ¡Dale, Ricky, dale! ¡No seas maricón! ¡Estamos cerca! ¡No podemos regresar con la mano vacía! ¡Suave, suave, suave, suave! ¡Espera un momento, suave! ¡Ajo! ¡La estoy hundiendo! ¡Mi nariz no miente! ¡Cuero, cuero! ¡Vamos para allá! ¡Tú la tienes fácil ahí sentado! ¡Que yo la tengo fácil! ¿Quién es el que se tiene que robar la botella ahora? ¡A las ratas siempre le toca trabajo sucio! ¡Claro! ¿Quién les manda a ustedes estar parqueando de alcantarilla? ¿Te la estás buscando? Bueno, pues, mueve, acércate más. ¡Tú me
de cara de Saladino, yo no puedo saltar de aquí. Cuando me escuche Silva me viene a buscar de una, ¿oíste? ¡Ahí! ¡Ciudadano! ¡Muéstrame su cédula! ¡Melvin, mi hermanazo! ¿Tú vas? ¡Ey, resultaste, hijo de puta! ¡Tiempo sin verte! ¡Ey, ¿tienes algo para fumar por ahí? Dime que sí. Y no consigo nada. ¡Ey, aprenda a volar, idiotón! Este anda como el huevo, te digo. ¡Ay, a la verga! Oye, ¿todavía estás viviendo en Tabuguilla? ¡Muy hediondo esa vaina! ¡No, hombre, me mudé para la ciudad! Y bueno, me han unido por allá por Coco del Mar. ¡Chucha, la estás botando! Yo me imagino que consigues Buco Crispy por allá, ¿eh? Yo de la vaina consigo Pegón. ¿Y tú todavía estás aquí? ¿Y qué carajo va a ser un gatito como tú de mujeres, ah? ¿Eh? Explícame. Bueno, no sé. Miska me pareció súper nice. Nice es gallo. Tú eres gallo. No chupa, no fuma, no dice nada bueno. Me tienes cabreado. Y tú solo sabes hablar de sexo y guaro. No sabes lo que es tener una conversación seria con otra persona. Fui pa'lante. Espérate. Pelado, ¿tú sabes cuál es mi plena favorita de todos los tiempos? No. El gato volador. ¿Eh? ¡Ey! ¡Consígueme unos blancos! ¡Ricky, viva la verga! ¿Dónde verga están ustedes dos? Deja que te echemos el cuento, se nos formó qué verguero. No me vengan con sus excusas baratas, ustedes siempre se la cagan. ¿Dónde verga está el guaro? ¡Nosotros siempre la cagamos! ¿Cómo así, cholo? ¡Tú no sabes lo que yo he pasado! ¡Yo casi me muero, cara de verga! ¡Suave! ¡Ahora sí! ¡Ustedes son una mierda! ¡Ya suéltame! ¡Esto es entre él y yo! ¡Y tú, gato de la verga! ¡Qué chucha te pasa! ¡Nosotros todo el día trabajando! ¿Y tú qué? Cuidado con lo que dice, ratón. No estoy de humor. Ya me han pasado demasiadas cagadas hoy. Y no aguanto ni una más. ¡Dura que tienes problemas! ¡Te la pasas todo el día hueviendo! Así, trato de culiar. Y la yal se muere electrocutada. Después viene un man de la nada y mata a negro con una tijera. Lo mato, revive, lo vuelvo a matar. Me botan de la casa. Me enamoro de una yal, desaparece. Y ahora viene este culicagao a decir que yo soy su papá. ¡Verga! No he culiao, no he chupado, no he comido. ¡Estoy hasta la pinga! Yo creo que estás cabreado. Se me van todos pa' la verga. No quiero saber de ustedes hasta que resuelvan esta vaina.
Bueno, parece que me toca a mí resolver esta vaina. Está bien, está bien. Va a ver. Va a ver. Mira todo esto de hueputo humano. Tranquilo en su casita y nosotros pasando para. Tal vez tengo que pensar como humano. ¿Qué es lo que haría un humano? Piensa. Billete. Esa es la solución. Con billete se consigue lo que sea. ¿Y cómo vamos a conseguir billete? De que bien cuidado. ¿Estás loco? Ponte a pensar. Estos humanos agarran todo lo que quieren y ya. Nadie les dice ni verga. Nosotros podemos hacer lo mismo. Nos metemos en un banco, agarramos un poco de billete y vamos para adelante. ¿Quién se lo va a esperar? Nosotros somos animales. ¿Me vas a decir que este no es el plan perfecto? Con esa plata compramos guaro, comida y armamos un fiestón. Dale, ¿se formó? ¿Dónde está esa plata? Llegamos. ¿Es aquí? ¿Y cómo vamos a entrar? Tranquilo, papá. Facilito. ¿Y entonces cuál es el plan? ¿Y yo qué carajo voy a saber? Este no es mi plan. Escuchen, pongan atención. Yo entro, les abro la puerta y nos robamos la plata. Manso plan, eres un genio, pía. Me pido ese guachimán. Bien. ¡Me avisan cualquiera! Ya cállate, Chucho. ¿Está bien? ¿Qué es, Pedro? ¡Eh, Chucho! ¡Está loco! ¡Métalo allá atrás! ¡Lléveselo! ¿Quién es más? Arroz con mondongo, patita de puerco, ¡bácala! Entonces, pelado, ¿qué está pasando? Nada todavía. Chúpame el imbécil. Sepa, soy experto en cerradura. Ayúdame a subir, pues. Ok, ahora digan un número del 1 al 9. ¡Tú eres un idiota! ¡Yo le voy a dar! ¡Oh, ya está abriendo! La escuché traqueada.
Está huevado, se fue a mi espalda. ¿Cómo la abrimos entonces? Esa vaina está seria. ¿Cómo hiciste eso? 1, 3, 4. ¡Y esa! Boba, eso es buco plata. Atención a todas las unidades. Robo en curso en el Banco Nacional de Vía España. Los delincuentes parecen ser un par de gatos. Repito, un par de gatos. ¡Ah! Las unidades de área respondan inmediatamente. ¡Ah! Esta gente está como jodiendo, ¿ah? Haz plata, haz dinero, haz money. Ay, como yo que me robé yo un botín. Haz plata, haz dinero, haz money. Tú sabes qué, tú sabes cuál es la que. Haz plata, haz dinero, haz money. Ay, como yo que me robé yo un botín. Haz plata, haz dinero, haz money. Tú sabes qué, tú sabes cuál es la que. ¡Ya deja el relajo, Fren! Ya pues, pa'lante. Con eso estamos bien. Vámonos antes que llegue la ley. ¿Tú me estás hablando en serio, Pedro? Yo digo que nos llevemos toda esta vaina. Yo voy llenando las bolsas y se las paso. ¡Pilla, Paco! ¿A ti qué te pasa? ¿No estás viendo que es un peladito? Él no puede con eso. Pedro, piensa en todas las poncheras que podemos hacer con ese billete. Yale, guaro, imagínate eso, Fren. Ya te lleno de yale y más yale. Y queso, lo mejor es queso, lo más fino, cheddar, suizo, Monterrey. Ya, lagartando, ya, suficiente. Está bien, pues. Pero si fuera por mí, me llevo toda esta chucha para mi casa. Coño, Mickey, esta vaina pesa un huevo. ¿Huevo? Huevo es lo que tú me chupas a mí toda la noche, ¿viste? ¿Eh? Eso suena como a tongo. Pedro, Ricky, muevan, muevan, vienen los tongos, vienen para acá. ¡Ey, muevan! ¡Muevan! ¡No tenemos que ir ya! ¡Chucha, verga, muevan! ¿Y ahora qué? Yo me voy por donde vine. ¡Ey, qué chucha! ¿Y nosotros qué hacemos? Usted no cae por ahí. Ahora sí, nada me puede parar. ¿En serio? Pero ese vidrio blindado. Yo sé que juntos podemos, papá. Si le damos los dos juntos de cabeza. ¡Vamos! Cuando pares de disparar, tires para allá.
bien, Emi. ¿Eh? Más te vale que tengas razón. Yo sé dónde tú vives, hueputa. Te encuentro y te mato. ¡Qué verguero! Me siento como Bruce Willis. Apúrate, pelado. Papá, ¿y Mickey? Mickey, tranquilo, él se sabe cuidar. Te apuesto a que ya está metido en una cantina. No son personas, son un par de gatos. Los dos gatos ahí arriba. Sabemos que tienen la plata. Así que vayan bajando de una vez. Dile a tus demonios. Paquito. Que no son Paquito. Más fuertes que yo. Despierta. No Despierta, por favor. Que yo. Háblame, hijo. Dime algo. Dile a tu pasado. Piensas caer en el...
esos malos pensamientos, en ese oscuro sufrimiento. Dile que son estos los momentos que quedarán. Pedro, ese es Pedro. ¡Ey, Pedro! Oye, ¿qué le pasó a ese gatito? ¿Lo atropellaron? ¿O fuiste tú mismo el que le hiciste daño? Robby, soy el peor papá del mundo. ¿De qué estás hablando? Le dieron bala. Mi hijo. Ven, pásamelo acá. Aguanta. Está respirando. ¿Pedro? Toalla, toalla, toalla. Ok, desinfectante. ¿Dónde que estaba eso? Piensa, piensa. ¡Chucha madre! ¡Aguardiente! Gasa, algodón. Chucha madre, ¿dónde puse todo eso? Verga, Pedro, ¿te vas a quedar parado ahí? ¡Ayúdame, man! ¡Pilla! Vamos, Paquito, tú no te puedes morir, ¿oíste? Tú y yo somos gatos, y los gatos nunca se mueren. Coño, te ha tomado una hora subir 10 escalones. ¡Qué huevo! Tú sabes que esto no es lo mío. Los pájaros servimos para volar. No va a estar trepando escaleras. Ven, ven, ya me ayudaste. ¡Estás como el huevo! ¡Ey, Pedrito, ya llegamos! Chucha, qué demencia de noche, Fren. ¿Y qué le pasó a Paquito? A Paco le metieron un balazo. Por mi culpa. ¿En serio, pabé? Suave, está descansando. Tranquilo, ahora todos nuestros problemas se resuelven fácil. ¿Sí o qué, Ricky? ¡Con billete! El billete lo tienen, ¿verdad? ¡Siempre con tu billete! ¿Sabes lo que hice con él? ¡Lo regalé! ¿Qué? ¡No puede ser! ¿A ti qué chucha te pasa? ¡Ya cállense! ¡Se me largan todos! ¡Yo también! ¡Se acabó! ¿No ves que está descansando? ¡Los quiero fuera! ¡Vamos! ¡Vamos! ¿Qué te pasa a ti? Ya no ¡ese es mi hijo! Y así es como tú cuidas a tu hijo. ¡Lo avaliaron! ¡Pero el man está bien! ¡Eso es lo importante! Tú todavía no entiendes, Pedro. Se acabó, ya no somos nada. ¿Quién es el culpable de todo esto? Pues yo no soy. Así que tienes que ser tú, imbécil. ¡Ya, chucha! Miren lo que tengo aquí.
Dame acá eso. Esto es por los meses que todavía no han pagado. Esto es un adelanto para el próximo año. Esto es por todos los daños que han causado. Esto es por el pescado que me robaron. Y esto de acá es por llenar mi vida de estrés. Y esto, todo lo que le deben al pobre Sammy. Y por último, qué pena. Parece que esto es lo único que les queda. Así que me metí de vuelta por el excusado. Bueno, Mickey, te mereces un buen traguito. Ay, cosita linda. ¿Te gusta el pescado? Yo les conté la vez que me comí una ardilla. El papá salió con un bate de béisbol y casi me mata. Si quieren, echo el cuento. Si no, lo podemos dejar para otro momento. Suéltalo, dale. Chaco, me gustaba esa ardilla, pero bueno, el papá era un problema. Me quería dar palo. Y de ahí para adelante no quiero saber más de bate. ¡Oh! ¡Tú sí hablas paja si tú te la pasas fumando bate! ¡Ya me cagaste el cuento! ¡Ey! Ya que estamos aquí todos reunidos, ¿por qué no me dejan tocarle una piecita? ¿Por qué? ¡Nosotros no tenemos hecho nada! ¡No, gracias! ¡No! Ese es el problema con este grupo. No aprecian el valor de la buena música. Son unos incultos. ¡Que se toque esta! ¡Bram, bram! ¡Bram, yo les doy! Sin plata y sin yal, todo está mal. Bueno, vamos a brindar. Esto es lo último que queda. ¿En serio? Entonces, hay que conseguir más. Dale, vamos a esa vuelta, Ricky. ¿Ah? Yo estoy demasiado dañado. ¿Eso no son mis tanques, ya? ¡Pedro! ¡Mishka! ¡Todos van a morir! ¡Ya tú me tienes fucking cabreado! Es más. No. Ah, bueno, ya que insiste. Estúpido. Pensé que no me querías. Ay, Pedrito. ¡Mishka! Vieja de verga. ¿Tienes que ir para adelante? No. Tengo ganas de portarme mal. Y yo conozco un gatito bien mal portado que se va a querer portar bien mal conmigo esta noche. ¡No, bueno, pues! ¡Ah!
con bota. La paso de moda el gato feliz. Y es que está de moda el gato gangsta. Gangsta cat, gangsta cat. Todo mundo quiere al gangsta cat. Gangsta cat, gangsta cat. Todo mundo sigue al gangsta cat. Problema. Todo mundo sabe que es un gato meña. Que sopa contigo, entrega la prenda, la llave del carro y la cartera. Tengo una novia que es una yeya. Siempre peleamos y tenemos pega. Si tiene alguna queja, no dudes en llamar. Sígueme en Instagram, arroba gangsta cat. Gangsta cat, gangsta cat. Todo mundo quiere al gangsta cat. Gangsta cat, gangsta cat. Todo mundo sigue al gangsta cat, gangsta cat, gangsta cat. Todo mundo quiere al gangsta cat, gangsta cat, gangsta cat. El gato maleante de la ciudad. Ya pasó de moda el gato volador. Ya pasó de moda el gato con bota. Ya pasó de moda el gato feliz. Y es que está de moda el gato gangsta. Todo eso gato yo le robo. Yo soy liso y ellos bobo. Caperucita es mi novia, gánate al hombre lobo. No me pises la Jordan que la embarra de lodo. Que se mete en mi camino de una vez lo jodo. Gangsta cat, gangsta cat. Todo mundo quiere al gangsta cat. Gangsta cat, gangsta cat. Todo mundo sigue al gangsta cat.